Nyuma ya kubuta minista bawe bonthe na gutigaria CS Musalia Mudavadi aki nandi kinya ntuku itithiri, akari ba Kangeta Igembe Central batiuritie kana iboritie rais kumubuta kinya we. Bakiaria akari baba niberite rais kubuta minista uju bakiuga o ta bangi na aringite Akenya nthiguru bunene. Ni aria baugite nandi rais kinya nabatere kumenyera bwega agitara minista baria bakajukia twanya twa baria barari o kenda batikamugwithie kairi. Marion Karugi na ripoti iji. Ni nthuki mbithi ya Kangeta yabo Gen Z, baria baciumiritie ukatha italia ria Rais Ruto kubuta mawaziri bawe. Buu buri itunda rimwe ria kuumania na maandamano ya Gen Z, baria bethiritwe bakiandamana bakimeneria utongeria bwawe na kuua ni bwa kuinyiria mwananchi. Bariuga Rais Ruto atabatirie utiga kinya Musalia Mudavadi, na kwabwa muno atara mawaziri bangi baberu na nkuruki aingie mawirane jaria ekirire abiashara banini. Bado tutanirwa, nontu itukwona kwi muntu uti witwa Mudavadi. Kweli. Itikirai nakio, titi ki recognize ki sheria. Itukua batwi bo bati kubunjwa bonthe. Na tukona kwi zero. Na batwi thaa ii itukua etha Ruto ati resign, itukwenda kwona antu bangi face injeru ura promisite wananchi baba mwere. Ati mama mboga bakaewa ngui. Itukwenda kwona mama mboga nguine, ai minister. Itukwenda kwona muntu wa boda boda, nontu twina antu bathomi bena degree, na baingi babokwethia nteto iu. Itukwenda ubona obisine thaa ii. Netite akithiata into bira antu baria bagwitwa Gen Z bamwirire nabwithie, na thaa ii na utekeleza o kimwe kwa kimwe. Lakini inkumea thaa ii ndirio president ena ngui kurita kana kibarua. Batwi tukwenda kwithirwa antu aria batarwa thaa ii waziri bara. Muntu na atarwa kuringana na biria abwithitie. Muntu ketha ni waziri wa security, naewe muntu wici urithi bwa ng'ombe imbi. Naewe muntu ukumenya muntu eta kuandamana, muntu uria naandika chief na thimu atibati kurungwa bunduki. Muntu ukuelewa ni atia akari rwanda rwetu na ng'ombe cionthe utisi inya imwe. Antu baria atuthurire ni antu batikumenya utusabu uria wananchi bakwenda. Ikio antu wananchi barandamanire mwanka kwa Ruto, mwanka State House. Ni untu niku tukumenya atiri, uongozi bwa muntu uria wi mbere bukia kuthuka, kinya baba inyuma yake bukathuka. Nindi ndiuga atiri, kinya kwithira abutite ba Linturi na bangi, na abuta inya Mudavadi. Na abuta Mudavadi, na inya we ibute, arisaini ngui nontu atikumba ngui. Ni ara kinya bakumuromba kwa nthuki mbithi ngui, nontu bwa kwithirwa kinya bo ni bathomi, na bariwa bungi batetikirie ibuta bia kuringira ndebe kiama kia Azimio ni maruru ya kubutwa. Mimi najua siku ingine utakuja kutuambia wazee, nipeni kura, na kuomba wewe unahusika na kuajiri watu. Rais wetu mtukufu Daniel, rais wetu mtukufu Ruto, tafadhali jaribu uangalie vijana wetu. Watoto wetu wanalia sababu wamesoma. Unasikia mahali ingine Kalenjin, wapi na wapi, watu wanaajiriwa, lakini watoto wetu hawaajiriwi. Na antu bonthe barengerwe, wasije kutuambia sisi eti twitite Azimio. Baatu biturauere Gen Z irauere yo itina munene, itikwenda coalition iriku. Coalition yo Gen Z ikwenda ni economy iname. Mauta yume 16% yakinye 80%. Iu nio coalition iria Gen Z ikwenda ruari. Muthia ni bakuromba borisi bara barathanire iita ria maandamano kujukirwe italia. Kare bara borwere antu ba waandamanaji. Antu ba ura mbica cia antu bara bekiri wanted cia mbi nara Nairobi. Tukwenda inya kwona mbica cia asikari bara borwere antu betu bakiandamana cia mbi wau. Kabisa. Hao askari wote wafikishwe kotini na wapoteze kazi yao. Sababu ikuwe funzo kwa mtu mwingine. Utibo muntu akaandamana ae na amani alafu aringwe bunduki. Nkiripotera Weru Njuma kuma Kangeta, mbitwa Marion Karugi wa Kinyua.